Good, nice one, nice one. Alright. May na lang. Opo, lastiko, balik na yon. May tubig ka, may tubig. May tubig manda. Ang ginawaw. Sa mga ginawaw. Oh, kuha tubig na yon, lastiko. Morning, sir. Gimbal langsung tapang ba? Gani. Alright, good morning, good morning. Tubig, isa kalastiko. Alright, runner number 3. Mayang. Opo, alastiko, kamag inom tubig, kag magbalik. Kuha alastiko, inom tubig. Alastiko lang. Inom tubig, ida, di malipat ha. Inom tunduan. Taduay. Ini ya. Kuha rin lastiko pang. Hindi malipat, magkuha sang lastiko. Don't forget to get lastiko, inom tubig, sir. Kuha din lastiko, dai, lastiko, dai, tubig. Bro. Shout out na sa ato na amigo NGN Tatak. NGN. Alright. Kuha lastiko, hindi malipat, kag mag-inom tubig. Tubig, lastiko. Girl, kuha lastiko, girl, kag mag-inom tubig. Awang amigo ko ginahapon hit. Lastiko deo, lastiko. Oh. Nyara na ya. Ara dayon. Si Madam pa. Ran. Pareha mo na kami nga duaya perti abon lagan niya ha. Perti kami abon lagan nun mo. Nakadasi ka dagat pa ran. Gani. Oh, lastiko, don't forget to get lastiko. Kang magbalik, inom tubig. Tubig ka na, lastiko. Bong, din na sa ara na sa. Kuha lastiko, bong. Balik din tubig na, bong. Oh. Gamay lang ha. Hindi pagdamo ah. Alright. Oh, ari na mo? Uy, oh, right, nice shot. Oy, chat out old school. Woo, old school. Yay!
Tubig dahil tapos lastiko. Ginawa na lang. Kuha lastiko. Dutay lang tubig, dutay lang ha. Madami ng tubig, dutay lang, kakuha lastiko. Aro, meron daw. Hoy, shout out sa amigo ko, nakabayo, Bacolod Marathon. Ari diri subong nakalabot na sa U-turn. Oh, turning point. Turning point. Power. Alright. Oh, Kami gani may harapan. Lambot may lambot. morning. Oh, tubig ha, inadutay lang ha. Kuha din lastiko ha, hindi malipat. Yeah. Lastiko, hindi malipat. Oo, kay nakapakilala nga nakalabot yung sa turning. Oy, shout out na kay Miss K. Alipater. Alright. Alright, shout out na Miss K. Alipater. Ari nakalabot din sa may turning point with pit and ride. Alright, model sang pit and ride. Alright. Sponsored by Pit and Ride. Uy, ari naman amon ng amigo nakalabot naman diri sa turning point. Ang amon nga amigo nga runner. Sir, good morning, sir. Good morning, Papa Ern. Alright. Picture ano sa iyo? Oh, diri sa iyo turn kayo ha. Hindi malipat, magkwasang lastiko. Maginom sang tubig. Alright. Alright. Back pang. Ano daw, awan niya, ariso. Oh. Lastiko lang, lastiko. Oh, lastiko. Finisher, turning point. Lastiko. Oh. Alright. Ma'am. Wala ka, lastiko ko.